Anggang lalu atah jatuah, pulang pagi babasah-basah, cupak panghulu kok tasintuah, kampuang halaman kaluah kasah. Pemimpin yang tidak tahu peraturan akan mengakibatkan masyarakat dan kampung kucar-kacir. Anggang lalu atah jatuah, balam sadundun jo barabah. Panghulu kalau takicuah, anak kamanakan namuah tajuah. Pemimpin yang mudah dipengaruhi orang lain mengakibatkan kehancuran masyarakat yang dipimpinnya. Alah bauriah bak sipasan, kok bakiek alah bajajak. Mulik, panghulu naknyo masin, pandai bagawa jo urang banyak. Pemimpin yang pandai mendekati masyarakatnya akan menjadi pemimpin yang disegani dan berwibawa. Alah bauriah bak sipasan, kok bakiek alah bajajak. Mangingek putaran musim, sandi adaik jan dianjak. Bagaimanapun suasana berubah, musim berganti, penghulu tetap orang membela kebenaran. Adaik dunia baleh mambaleh, adaik tapuak jawek manjawek. Sifoik dubalang kalau tapakai, banyaklah yaik ka maupek. Yang sifatnya lembut, ramah tamah. Kalau pemarah, main hakim sendiri, tidak disukai rakyat.